bạn đi cứ quạt rốc xì bọc tâm ok kê bà thạ vị cá mình bàn và màn tê trâm tay bàn tạch mình tui bà tạch lời này chuộp cho môi nâng phụ tạ bà chìa nẹ nôm plâu bà mình lúc dây lục ta là bong xâm bạc chôn bà bàn xâm phía cừu xa lục dây bà lục dây hay mình bà đà miền bà chôn bài sắp nâng học sắp năm hai bà hay lời phương thay lục bông ta su nôm bì chi việc của bọn bọc cọt hay ní cứ chìa plâu chô tiệc phụ quả đó ông bố mình bà hay ເຄີຍທາງໃນຄັງຂໍຍອົງປູແມ່ນບາດຍົມບາດໝາຍກະຫມົກກະສົງກະຮົບຈຸມລຽບສູ່ຈົ່ງປູບ້ອງບ້ານຕຸສະນະກະຊົນທັງອ້ອຄືກໍາປົງຕາຕາມດ້ານຕຸສະນານໃນຂ້າຍຊີວິດປັດຂອງຕຸລະກຸດຊົນທັງອ້ອກໍາປົງຕາຮົງຕຸກເວທະນີໃນອ້າຍມີຕຸປະເທດບາດໃຫ້ໃນຂະໜົງຄະນະນີ້ພ້ອງໄດ້ບາດປູແນ່ຕັ້ງ 3 គឺពវត្តបុតៈព្រមទាំងសម្បត្តិជនហើយក៏មួយផ្នែកទៀតជាងហុកផងដែរបាទកំពុងតែធ្វើនៅសប្បុរសធម៌ប៉ុន្តែនៅក្នុងគណៈនេះផងដែរបាទពួកអ្នកទាំង 3 បានចុះទៅឯភូមិឫស្សីក្រោមឃុំព្រែកអំបិលស្រុកស្អាងខេត្តកណ្ដាលបាទដើម្បីទៅជួបលោកជ័យម្នាក់ដែលកំពុងតែមានជំងឺហើយកូនកំពុងតែបីបាច់ថែរក្សាយកចិត្តទុកដាក់ជាទីបំផុតបាទគួរឲ្យដឹងគុណគួរឲ្យមានសេចក្តីបេតិតាមមនុស្ស ត្រេកអរចំពោះកូនដែលបានដឹងនៅឧបការៈគុណម្ដាយដែលបានស្រឡាញ់និងបង្កើតឡើងបានបីបាច់ថែរក្សាបាទសូមបីតែមោះមួយមិនឲ្យខំផងបាទនេះគឺជាបទពិសោធន៍មួយដែលម្ដាយខ្ញុំថែរក្សាខ្ញុំហើយនៅពេលដែលបានទៅឃើញនៅសភាពពិតនៅខ្សែជីវិតពិតរបស់ពួកគាត់ដូច្នេះគឺធ្វើឲ្យខ្ញុំមានសេចក្តីរំភើបនិង ចង់ជួយទៅដល់ពួកគាត់មែនទែនទើបខ្ញុំបាទរីវ្យូនៅខ្សែវីដេអូនេះរបស់ពុវត្តបុត្តប្រមទាំងសម្បត្តិជុនចៃជូនទៅដល់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាបានទស្សនាហើយបើបងប្អូនឃើញនៅខ្សែវីដេអូនេះមានសេចក្តីពេញចិត្តចំពោះកូនកតញ្ញូទាំងអស់នេះក៏សូមជួយចែករំលែកនៅខ្សែវីដេអូនេះឲ្យបានដឹងឮធំទូលំទូលាយទៅដល់ខ្មែរយើងគ្រប់ប្រទេសក្នុងនិងក្រៅប្រទេសផងបាទហើយនៅ ពេលនេះផងដែរបាទក៏បងប្អូនកំពុងតែអន្តេសារងចាំទស្សនានៅខ្សែវីដេអូជីវិតពិតនេះជាមួយនឹងពួកយើងខ្ញុំកំពុងតែចុះទៅផ្ទាល់ដើម្បីសាកសួរនៅខ្សែជីវិតពិតរបស់គាត់បាទហើយសូមបងប្អូនទាំងអស់គ្នាចូលរួមទស្សនាជាមួយនឹងពួកយើងខ្ញុំដូចតទៅបាទ ពូមីងលោកយាយលោកតាពុកម៉ែបងប្អូននិងសប្បុរសជនទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសបាទថ្ងៃនេះពួកខ្ញុំបាទបានមកដល់ទឹកដីខាងសុខខុមណាបាទសុខស្អាងបាទខាងសុខស្អាងខេត្តកណ្ដាលបានធ្វើដំណើរមកបីនាក់មានពវត្តពុត្តហើយនិងខ្ញុំបាទសម្បត្តិជនបានមកជួបលោកយាយបាទនៅខាងទឹកដីនេះហើយបាន លោកយាយគាត់ផ្ដាល់ព័ត៌មានបានផ្ដាល់ព័ត៌មានមកថាមានលោកយាយដែលគាត់ជារាជបិការហើយមានជីភាពសັບសោយដែលថាត្រូវការថវិការដើម្បីទិញថ្នាំសង្កូវបាទគាត់នឹងបានព្យាបាលឥឡូវនេះខ្ញុំបានមកដល់ក្រុមគ្រួសារបាទលោកយាយមិនទាន់ដឹងថាលោកយាយឬក៏ដូនគាត់មានបញ្ជនប្រមាណហើយគាត់ឈ្មោះអីទេបាទខ្ញុំឃើញមកដល់នេះឃើញអ៊ំស្រីពងច្បាច់បាទច្បាច់ច្បល់គាត់មានសួរអ៊ំស្រី អ៊ំសួរអ៊ំហើយដូនគាត់មានឈ្មោះហេតុដែរជីដូនណាម៉ែខ្ញុំមកយឹមស្រីយឹមស្រីណាយឹមស្រីយឹមស្រីហេតុគាត់មិនឥឡូវសុខភាពគាត់បាទឈាមពេញឡើងអូគាត់រៀងឡើងឈាមណាហើយខ្ញុំសួរចឹងអត់អីណាបាទអត់អន់តិចបាទបាទបាទចឹងជីដូនឈ្មោះយឹមស្រីគាត់បញ្ជនម៉ានហើយម៉ែខ្ញុំ85 85 ណាបាទតែឈាមគាត់រៀងឡើងគាត់មានបានទៅពេទ្យអីអត់ខ្ញុំទៅផ្សារអីហើយគាត់អត់ចេះនៅគាត់មកគាត់មកសម្រាកនៅផ្ទះណាបាទថានៅកូនកូនអត់មានអនាគតទៅផ្ទះទៅពេទ្យរៀងឆ្ងាយកូនដល់ពេលគាត់នៅនេះផ្ទះគាត់ឯផ្ទះកូនផ្ទះគាត់បណ្ដាលលើគាត់ចែកឲ្យកូនអស់ហើយចែកកូននៅមួយកូនម្ដាយនៅមួយកូនកូននៅមួយម្ដាយទៅវិញទៅមកទៅនៅមួយគ្នាទៅវិញទៅមកហើយអ៊ំស្រីត្រូវជាម៉េចរបស់គាត់ត្រូវជាម៉េចគាត់
วอลจอดจ้ะมันวอลฝ้ายแม่นอดเด้วอลจอดวอลจอดมันจนมาแน่อ๋อ
ខ្ញុំនៅក្មេងខ្ញុំកើតអត់តន់ចិត្តដូនអត់បានបម្រើបាទហើយខ្ញុំឃើញអ៊ំស្រីគាត់មានទឹកចិត្តបាទហើយទៅពេទ្យទៅអីហើយឥឡូវបានមកសម្រាកនៅផ្ទះ បានកូនកៅជួយមើលចុះបាយទឹកនំចំណីអីខាងណាគេជួយឧបត្ថម្ភលោកយាយកូនកូនទៅណាកូនកូនទៅណាបាទអ្នកតិចអ្នកតិចទៅបំរើម្ដាយព្រះរស់តាន់ខែភ្លឺធ្វើបុណ្យខែភ្លឺលៀបអីគាត់ក្រួយឆ្មាឡើងឈាមចឹងយើងលៀបក្រួយឆ្មាណាបាទខ្ញុំអត់សូវហ៊ានសួរអីលោកយាយទេដោយសារគាត់សុខភាពគាត់ក៏មិនសូវល្អយ៉ាងហើយខ្ញុំសួរគាត់នៅសួរសុខទុក្ខសួរជីវៈប្រវត្តិរឿងរ៉ាវ ยายใหญ่กาเด้อลูกยายนี่ลูกยายเข้าตาเข้าตาอันไอ้เด้อหลายหน้าถือยอเด้อหลายหน้าเข้าเข้าบ้าเจ้าลูกยายนะบ่าเริ่มฟังเลยยังหอบใบผักไข่ได้ได้ได้หอบใบผักไข่นึกก็ทัดมวยอยากได้หอบหน้านักได้หอบบ่าก็เข้มห้าวอ่ะเอาเงือบเอาไปห้าวจังยายซาบายให้นะเจ้ามาเนี่ยเนื้อไม่หอบบ่าใบนั้นหอบบ่าหอบบ่าห้าวยายอ๋อกับเพล็ดเนี่ยยังโอ้โหโดยจะโดนย้อมได้จะโดนย้อมก็จะโดนคางตัวเด้อบ่า ก็ทุบใบให้ก็ถ้าโกนนั่นมีเอาใบก็ทุบไปสมานได้ไงก็เต็มทุบให้มาตัวว่าได้ซาใหญ่ก็เรียงเพล็ดเจ๊นะเจ๊ลอยอะไรใช่คลาสใช่คลาสเจ๊ฟงตีอะไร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 เจ๊ฟงตีอะไ
hàng sọc sang và mà đò hàng sọc sang để xa mà dạng nó có thông nhất pin và đọc rõ chung để mà chui hàng có thông nó có nhất bài ở lấy nít bàn nông tất đấy hàng sọc sang hay bàn mà đò trong cửa xa ông xa dâm đó là bàn mơ thai bồng đài vị đôn hay nhầm niên ở Phạm Vị Ca tập rõ chung khác ba con là chui ông thông ba chỉ tập chất rùm lê ca lùm ba có đôi chơi châu rùm chú mùi chị ông Sray có đôi chị đôn xong rạp quan năng ban năm sân cơ rồi có tình mà hôm hai chẳng hắn ông bà ai tại sao chị đôn có quát sau cuộc phiêu quát bà còn bằng tay chơi mòn toàn chẳng nhóm có bàn xu nó ấy chị đôn là còn bàn cho lòng cho lòng ấy ông phu minh là được ta bàn sạp cho lòng này xu bàn ông Sray ông Sray có ăn miên khổ xa tiết bà ăn miên con ăn miên chai lần chân xu hướng con chai khổ xa có ăn miên này bà miên là xu chị phiêu quát hay còn đây đây tâm nào lắm bà thầy khoa khổng lắng có ấy mùi mà chui ấy bàn bà bà thầy bóng trong xu là mình thích bà em thì cái đây thế bà bàn bà bàn làm bay vòng quanh hai tuần đây bà cho thằng Minh hai đây bàn ăn vô khổ xa mua là hai đây ăn miên nhẹ mơ mà đài ăn miên nhẹ mơ mà đài chẳng ông thấy có chư của màn chân nam hài của màn chân nam hài chư chư vô ai bàn hàm hài năng khẩu năng hàm hài năng tâm chư khăng gọt lược chìm khăng dây bọt năng bóng tớp xu ai chẳng đai bàn bị ấp vô mỏng năng bị than nơi thai mái khai cha khai cái thơ ba mai ấy chẳng thứ cha ngày nay nhóm miền ở Thavica và Thavica mà pay $5 mà nó đọc mà đây còn được chui dây còn năm cái tư ba phê thì chưa đây ba chuẩn bị ông phụ minh được dây lục ta phục mai bông phôn ba ở Thavica này cứ chết Thavica rồi bỏ ông pro lau chan ba đại cọt rồi nơ thì còn Greenville ba rồi North Carolina Sahara Amrit được cọt bàn nhà Thavica ta bây giờ
lúc ông Michael Mock ba đại con rùa nơi xa rốt âm rết đá hơi bàn nhà tam dựng nhóm ba bàn phơ bôn phơ tiên chạy rùm lên sức đầy tốc lòng bạc xem xem dù mùi ông phù minh dây ta phục mai bông phô nơi tam ti chôn ở bọt xem xem ba thẻ lớn nít nhóm bàn mà đo tất đầy kháng sọc sang hơi bàn mà chụp cho mùi chị đôn ba đại con miên phải chôn chiêng 80 năm hay 80 phẩm phơ nào ná 80 phẩm hay nâng ở ông xây đại chìa cốt bàn mơ thai miên mùi đại thờ chị cháu dễ anh chăng hay nhóm miên thảm ca ní nhóm đó thảm ca bọ bọ ông pro lao chan bạn chun từ từ chị đốn từ lục dây đó bạn bà dây từ cô ba dây đó bà ai cô á ai cô có đó thôi bữa mai luôn sao là ai sao nó thở trong cân tiền luôn bà xa thuộc xa thuộc mà ông ơi giờ nữa tới mà đồn còn ai vơi còn ai thái cho ông ơi mà mắt ông ơi không ai khổ đây ai khổ năng chuột tại đây sóc hổ xi men ban của mau coi ở tại coi tại miền sông tại sóc từ nay tới nay năng ai ở ban sóc hốt mong chuyện đi chuyện khổ vậy khổ năng ai chấm nua quạt phố quạt ai ông pro lau chân ba để ruột nơi ruột North Carolina xã ruột Amrit nâng krom kru xa xa nhiệt bỏ ông từng ốc ba xong ông thật tua nơi có xa phó bôn ba thạc vi ca đẹp mùi bàn đọa chặt chanh chùm nay thôi có xa phó bôn xe xe ni xong ông pro ba nâng krom kru xa xa nhiệt bỏ ông từng ốc để ruột nơi ai nhây xa mất ba thật tua nơi có xa phó bôn xong ông bàn xa bàn chùm ràn bàn chụp nơi phút phố bôn bà ca ai dục bàn ạ xa khạc bà lẹ cầm bấy khuyên khuyết lời bà chị trong cõi nếp chân bà xâm bạc chôn bà rôm cho mùi nâng phù vật phù tạ bàn thôi đầm nào mà đó tí ní hai có rục chôn phô chôn bôn ông phù minh dây ta bọc mai bông phô nâng sọc rọc chôn chàng khăn nâng krau bụt tê nâng krup tư tí tầng ọc bà thay phát sân bà sọc rọc chôn miên chất ả nát ả sô trong chui ông phật thom chị thạ vị ca xem xên xùm rạp chôn biên ả ha thăm sân cư bà chui xùm rô đòi chi phiêm rộp bọc lục dây cơ đôi chị ông chúng tôi các bạn này chúng bạn đang ở tầm lẽ trên lấy tôi là sắp hay đang Facebook bạn này lượt xài video này phòng đài bạn có lúc chung phô chung con chung chơi ra đây xuống đây xong một tiền phô chơi ra đây mừng khôn bị bỏ là sốc rút và ca cho các con chùm ra đó không có xa ông phu minh lý dây lục ta phúc mai bóng ôn sau đó chung là cục tư tí tầng ơ xong mà xong bà có chung bà tiết tên ứng phụ tập phô bà thằng lại buôn bà ca ở dụ và nạ sắc hạ và lẽ cầm bấy khuyên khuyên lời bà chỉ trong khói bạn con khổ con mệt tên con chia ăn bữa tiên ao quạt chăng nhóm o chieng ấy tiệt khổ cha o na bàn ao quạt đôi thà quạt cha bàn tinh thân nam đôi thà có clean ấy tinh hộp nàng o con khổ o con từng ao khnề từng bay nhẹ nàng tâm o con bàn pro bọt rương rau rồi bỏ lục dây bóng ôn từng ao khnề có bàn đáp chia sùng khai một hai đây ban từ tua là thạ bị ca âm pi bong lau chán để ru nơi chút nhom đá hay nhom bạt của sôm ở côn đã bong lau chán dạng tràn chụp bùa tật chật đã bò bò là ở thay thà ở đồng ở đám nị ban đại ban khơi nơi sự cái đây tốc đã bò phụ quát đại cầm phong tai đằng hai hai nâng rô phụ dương ở chuôi bạt hay thạ bị ca nị quay bật tai chỉ thạ bị ca bật tay bật tuổi mến tuần tai tật chật cứ thông từ lùm từ lý nữa bạt chuối sầm ran lên sẽ gây tục rồi bỏ quạt khla hay cả sôm thay ngầm nó côn giang cay lên giảm pu thực chất bằng phaon sao bỏ chun tu sơn cái chun cầm phong tại tam đan nâng quan tro u akk share channel đấy u tạ phù vật sập bát chun nâng chiềng học đây bạn này có sát chia ông pơ là o đảm bấy chuối tại đó chun chiết khăm ai dương tiếng ở khnề bà thầy nhầm bạn rồi cầm hoa chong có sôm khăn tay áp hay tu áp chia sợi nâng bọn ôn thằng ốc nha chui tục nơi comment nâng chui cài lầm ô rồi cùng hỏi chú con rư gặp bụi dương khi nhóm thằng ốc nha bàn thơ có xong bọn ôn chui cài xong rúa nâng chui cài đầm râu đó nơi sẽ gây trâu thả áo bụi dương khi nhóm thằng ốc nha bụi miên chê tà nà nà mối đảm bây thơ ai bọn ôn thằng ốc nha ăn sở bôn chất nâng miên ca tục lầm bạc đòi xa bụi dương khi nhóm thằng ốc nha tê bạc bồn tên khi nhóm bạc phòng đáy con tay miền tức chất o đã bay sọc sai chui từ đó của quát ở bà nữ sẽ đầy sọc tai phần nô bạn đó thì mình cho cái xôm ai bóng phá ôn thằng ốc nha miền sọc cập hiệp là o rồi xì miền bàn can cực cụ đau nâng sẽ đầy ra máy thằng ốc nâng chuộc tai sẽ rây xuống sẽ đầy sụp hẹn mình cố cực bạc ca bạc nhập bạc
mai cơ mốc rư mốc tầm ớt rùa nơi khăn ông xã rốt ảm rích tì cọng Charlotte ở rốt nọt kè lại ná cơ xôm cổ rụp liê miên bà mạng bà nè bà.